الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلموا تسليما كثيرا. أما بعد. Je vais commencer mes propos en signalant que l'ancien ministre, gouverneur, puisque c'est lui qui est élu, Oustad Youssouf Mohamed Bwana, parmi les opposants les plus crédibles, sera à Paris ce samedi à 20 heures à l'aéroport Charles de Gaulle, Roissy, Inch'Allah. Donc, nous appelons toute la diaspora comorienne en France, surtout à Paris, d'être là pour l'accueillir et montrer aux Français, vu que l'aéroport, c'est une zone qui a de multiples races, ceux qui voyagent, ceux qui arrivent, pourront voir ce qui ce monsieur, qu'est-ce qui se passe dans son pays. Pourquoi il est accueilli de cette manière. Or, le criminel dictateur Azali Assoumani vient régulièrement à Paris, mais il ne trouve personne pour l'accueillir. Ça sera une réponse aux autorités françaises qui soutiennent le putschiste, le criminel, le dictateur Azali Assoumani. Donc nous vous appelons à être à l'aéroport ce samedi pour accueillir notre grand frère, l'ancien ministre, qui devrait être le gouverneur de notre pays actuellement, Oustad Youssouf Mohamed Bwana. En signalant aussi que l'ambassadeur comorien à Paris, à Moroni, l'ambassadeur français à Moroni a refusé de donner un visa au gouverneur Anis Chamsoudine. C'est une honte. Ça montre qu'il commence à lâcher ces criminels, ces dictateurs, ces voyous. Je vais vous montrer quelques vidéos pour voir la situation aux Comores actuellement. Omar Kassim, hudja mwezeni babi, ze taabu za madji zihundrao harumwa omdji wa ezi wa Moroni, kiasi ukaya ye harara wa Komoro walo nayo, eka wafariki mndru, eba hini zindrini, adjoka husiwa ka mwanadamu. Pénurie de l'eau, pas d'électricité. Pas de carburant, pas d'emploi. Avec ça, ils veulent rester au pouvoir jusqu'à 2030. Et ils osent promettre aux Comoriens une émergence à l'horizon 2030. سيداتي آنساتي، خاصة الحكام الدول العربية، كما ترون، هذا ما يجري في جزر القمر الآن. هذا ما يجري في جزر القمر الآن. لا توجد مياه للشرب. أو للغسل. لا توجد شيئا مما يحتاج القمريون. ومع ذلك، اسمعوا، la France doit écouter ça. Mais elle veut aider les dirigeants tunisiens à rendre la migration sûre, digne, Écoutez le criminel que la France soutient. L'Union africaine confond les migrants légaux et les groupes illégaux qui se livrent au trafic d'êtres humains. C'est pas la seule confusion de l'Union africaine. Elle vient d'élire à sa tête le président des Comores, le colonel Azali Assoumani a fait un putsch. Ensuite, il s'est fait élire en se présentant comme un profond démocrate. Profond est le mot juste. Il a suspendu la Constitution, dissous la Cour suprême pour se représenter, pillé le trésor public et jeté ses opposants aux oubliettes. La France a soutenu sa candidature. Et pourtant, le colonel est imbattable sur la question des migrants, pour deux raisons. Par dizaines de milliers, ses électeurs fuient son incurie et sa corruption. Ils submergent Mayotte, à 40 kilomètres de là. Ils y vont en barcasse. Or, le président devenu milliardaire est le propriétaire de l'un des chantiers qui fabrique ces kwassa-kwassa. Entre 7000 et 12 000 Comoriens se seraient noyés au cours de la traversée. Alors, on connaissait l'hôpital qui se fiche de la charité. À la tête de l'Union africaine, il y a maintenant un naufrageur qui se moque des noyés. Signature Europe 1, Vincent Hervouet, merci beaucoup. Comment radio française ose dire ça et que la France soutient toujours à ce putschiste criminel ? À part ça, il y a l'ancien ministre des Affaires étrangères, Seif El Amine, qui patrouille, qui veut qu'il soit le successeur de son cousin criminel Azali Assoumani. Lui qui était là des années et des années, qui ne faisait que aller ramasser, on dit, des aides et amener pour partager avec son cousin Azali Assoumani. Maintenant, lui et Fakreddine Mradabi sont en train de lécher, ils sont en train de lécher les pieds des autorités françaises pour qu'ils soient les futurs présidents de notre pays. Je le signale ici. J'ai eu une menace comme quoi Facebook, si je continue à partager ce que je partage, ça sera supprimé. Eh bien, je vais ouvrir un autre compte. Mais je préfère dire la vérité que de garder mon téléphone ou mon compte. سيداتي سادتي، كما سمعتم، هذه إذاعة أوروب 1، أوروب 1 الفرنسية، التي قال مباشرة ما يجري في جزر القمر حول المجرم عثمان غزالي، أنه منقلب، أنه ملياردير، أنه قاتل مجرم ديكتاتوري. هذا ما سمعتم الآن. فكيف تجرؤون أن تساعدوه حتى الآن؟ هذا المجرم القاتل الظالم عثمان غزالي الديكتاتور. كنت أتمنى أن تسألوا أنفسكم: ماذا يجب على الحاكم لشعبه؟ يجب الحماية، الأمن، الاستقرار، العلاج، الطعام، المياه، النور، الكهرباء، الوظائف، السياحة. وهذا المجرم عثمان غزالي ليس قادر على أن يفعل شيئا من هذه الأشياء. فعار على كل من يساعد، على كل من يساعد هذا المجرم، هذا القاتل الدكتاتور Othmani Ghazali. Kwezi watukufu, tsina ukana wakati mwindji wa umwambiani pvanu, eka tsi ndo uka ha mara ya pvili, ikayao ngaromba Mwenyezi Mungu ike mara ya mwiso. Zuki watru ancien ministre, gouverneur Youssouf Mohamed Bwana, ikayao tsika utamani ya waswili pvo ntsi dju pvanu ndaye na emwananya mtukufu Maître Ahmada Mahmoud. Sha ha hazi zitsongeza Maître Ahmada Mahmoud uredjewe masiwani. Pvahe emtukufu woyi Youssouf Mohamed Bwana ngudjo pvanu. Ngudjo waswili Paris eusiku omfumontsi baada maudu haudo ushao harumwa 20 heures, harumwa saa 2, harumwa eshiwandza sha ndege sha Charles de Gaulle Roissy hunu Paris. Emfumontsi harumwa saa 2 za masihu, Youssouf Mohamed Bwana ngudjo waswili bi idhnillahi hunu Paris. Haizo ngarimparao ya uka ngammoneyao ezi hazi mzifanyao, sha hazi wekayao ngezona emarunda. Hauka ezi hazi mwazifanya, zitsongeza e Afrika, wende waonesa watundu, eba Othmani Azali weye mndru hindri, ewe indo pvia votewa ne Mwenyezi Mungu adjaaliya o Wafarantsa wao wa dénoncer eze ndrongoo zahatru pvwatsina upvendza. O Wafarantsa wao wa dénoncer eze ndrongoo zahatru pvwatsina upvendza, na ndapvo mwaishiya ya ukana e Union Africaine ngwaona problème zindji, surtout ndo uka pvanu watrendelwa ni dhwalimu, watrendelwa ni dictateur. E dictateur woyi harende ha milliardaire. Harengwa wandru yakaushindana nao hawafungu. Wakomori ngwafao mo baharini. Zihwi mfukare wenda zihwi 12 sha e nombre, e adadi ya kweli, zihwi 30 wandru wafao mo baharini. Haina mndru ndo amba tsi djau haende havurizwa pvahanu pvoko hadi wazi wa djelebea la Désiré na Docteur Salami ne groupe ya wao pia. Eze twabiya mbi izo pia, e bwana woyi nguzirendo, na pvanu ye ngusaidiwa ni Emmanuel Macron. Yapvo wana ndrongoo hama nda wanu, mwishiya Franklin, mwishiya wandru wanu wontsi pia waka udénoncer. Leo ngamwishiya zidjiriyo Moroni. Tsiono, shwitsilo hariwo la de dhwamana wahe madji. Ende hamba pvanu ngarandzo rido huze madji. Madji bo malaba ya shonga, ba inge nyika mwandza mwambilwa. Ya omndru kadwenda yetsaha madji, ama mndru kodalo wemfi iho baharini bo malaba. Madji ya omndru kadwenda yo yatsaha, hama mndru ngodalo wemfi bo malaba. Madji yao yo utilwa ya waswilo malahoni, sha madji mndru kadoro haenda yo yatsaha bo matswi ya shonga. Ba inge kamtsandza mwambilwa zo. Na mwishiye wazungu izo wambao pvanu. Na mwishiye izo zambwa pvanu, e mndru mwamba ngamwandzao, hari yabaki yapvo tsena, yadje yarenge esi, na mwishiliye. De l'Union africaine. Elle vient d'élire à sa tête le président des Comores. Le colonel Azali Assoumani a fait un putsch. Ensuite, il s'est fait élire en se présentant comme un profond démocrate. Hadjirende hari pvala havotiwa démocrate. Il a suspendu la constitution, dissous la Cour suprême pour se Da ila renda kurukuru hazizini. Trésor public. Plier, yo mwishiyao. Aux oubliettes. Plier le trésor public. Ngutso hiba, haina pvahindru yandjiyo trésor. Na mwishiye ndro. Pvanu ngamwambiwe makoko hangu, no wababa hangu, no wadzadze hangu, wikayao, kwatsueleza mbwa pvanu. Hangamize trésor public, ila de mana yaka witso mndro. Haya. dirigeants tunisiens à rendre la migration sûre, digne, régulière. La Tunisie répond sèchement que l'Union africaine confond les migrants légaux et les groupes illégaux qui se livrent au trafic d'êtres humains. C'est pas la seule confusion de l'Union africaine. Elle vient d'élire à sa tête le président des Comores, le colonel Azali Assoumani a fait un putsch. Ensuite, il s'est fait élire en se présentant comme un profond démocrate, profond est le mot juste. Il a suspendu la Constitution, dissous la Cour suprême pour se représenter, pillé le trésor public et jeté ses opposants aux oubliettes. La France a soutenu sa candidature. Et pourtant, le colonel est imbattable sur la question des migrants, pour deux raisons. Par dizaines de milliers, ses électeurs fuient son incurie et sa corruption. Ils submergent Mayotte, à 40 kilomètres de là. Ils y vont en barcasse. Or, le président devenu milliardaire est le propriétaire de l'un des chantiers qui fabrique ces kwasa-kwasa. Entre 7000 et 12 000 Comoriens se seraient noyés au cours de la traversée. Alors, on connaissait l'hôpital qui se fiche de la charité. À la tête de l'Union africaine, il y a maintenant un nouveau... Elapitali irendeha ndo shano sha umeleya. Ngamwishiyao hau. Izo nde ze twabiya zahe le fujari. 12 000 Comoriens se seraient noyés au cours de la traversée. Alors, on connaissait l'hôpital qui se fiche de la charité. À la tête de l'Union africaine, il y a maintenant un naufrageur qui se moque des noyés. Signature Europe 1, Vincent Hervouet. Merci beaucoup, Vincent. Pour ce qui est des Comores, vous êtes extrêmement nombreux au sein de l'opposition à nous demander de prendre position. Il y a même un certain nombre de propositions qui nous ont été faites sur lesquelles je ne reviendrai pas ici, mais je vais être très clair. Président Azali, vous êtes le président de ce pays, vous êtes accessoirement aussi le président de l'Union africaine. Accessoirement, hurendwa dessin la président wa cinéma. Izo nde zadjiri owazungu wamba izo pvoko, karidjaka ulinda uka ngwadjo uzamba. Izo karidjaka hamba owazungu ngwadjo uzamba. Ezadjiri hindri tsena bo watukufu. Ezadjiri hindri tsena bo watukufu. Ezadjiri nda zinu na mwone bo Wakomori. Na mwishiye mbapvi. Eze ndrongoo ridungo mwambiya no wakati iyo. Ndje mwishiye wanu wamba ngwandzo wavotiwa na mwishiye pvanu. Mwishiye rayi yahe Mkomori wola, oni sawa, ivumiyao yentsi, hautsotsaha mba madji, ili mwanadamu yahundre mba madji ya ukaza pvo mnyomo dju, yahundre mba madji ya hutiya harumwa nyungu yapihe shahula yale, ngapvo udziro. Ngapvo udziro, katsudjuwa ezadjiri ndrongoo hindri. Ezinu taabu ndazipvi ezahundra emadji. Inu taabu hindri, ye inu problème za pompe, ye inu problème za courant, ye zinu problème hindri ikao ngazi parihani hao harumwa yentsi, harumwa e Juzur Kamar, e makati ndanu wayo, apvo lazimu rimnikeni. Zo ikao ndizo mfikiriu, bo Wakomori, rimoniseni ze hali ndziro zatru. Ranya mdzima ngwandzo yadjitake. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ndrongoo hindri ikao ziuhantsi pvanu, hau fikira hindri ikao zitamkao. Sha kabla yo, lele dzina lahaho, ne mahala wapvua. Amiru Ali Majidi. Naam? Amiru Ali Majidi. Ali Majidi. Ewa, tsipvua harumwa mdji wa Ndzuwani. Taabu hindri ni uzionao usoni mwa la pompe usiku wa leo inu, hawe hayati yao. Ze taabu nizionao pvanu zinira hata paro zona. Naam. Yani, naam, rongoa wanadamu weshi. Yani, zo trongo zila mbani nde nizionao pvanu déjà ngasina mwezi. Amba mtahidja pvanu mtru kashinda parisa maji. Ewa. Pvanu wesho mndani munu wa kweshi. Ami shi, wami pvanu wa msila wa rangu Pvangadju. Dahupvi? Pvangadju. Ntsi usaimba madji? Ewa. Naam. Halafu ntsi bali ya mabito manne. Tsidja pvanu rangu 3h30. Nadja pvanu. Ha? 3h30. Rangu djana? 3h30 ya mshelo wa usiku wa leo. Ewa, 3h za tasi? Za masiku. La ilaha. Za masiku mshelo wa utasi. Rangu 3h? Halafu wami wodja pvanu dja tsi parisa mba mabito yale pvanu. Ese tantu tsina ushindani ya wazi. Mana yakaingia hata ya rudi ya. Yewa, pvanu tsi ndanu bahi. Ah, tsi ndanu bahi. Déjà yakare mepesi ni mule. Nge ushindi utriya mbapvi hau raha? Apvaha nde nashinda natriya. Randzi makati yayo tauparisa basi. Nde nashinda natriya mabido manne ya hangu. Ndaya, nzoro ndaronesa. Aya, no, natriya mwa lugurwe. Tsende, tsende uronese. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah. Halafu mabido yani ngamu ya bali hata pangaji. Allah. Allah. Moto ambuzo ngizo pvanu ngariziona. Allah. Allah. Sawa, mi tsisijua amba est-ce que ni problème. Ewewe, tanke we raya Mkomori. Eze taabu izinu kangwango panga dju, balelege maguru eti yangu. Hata panga dju. Udju harangu pvo tasi, za shenda za tasi, udje unde mba madji. Yewe udjo nika wasuya hindri madhwamana hau wandru wa sirikali. Hindri ndrongoo hindri. Wami nasomea Mungu madhwamana, wakeradi warisikini, waone zini ziri hundrao. Ba zini tsi ndjema, usoni mwa wasima maranya. Allah. Halafu, Allah. Isike namna inu. Allah. Watsikamba pvanu muhimu muvote, vote tu mndru andzo yavotewa. Allah. Ba zini tsi ndjema. Allah. Warisikile, mana odwa watu wata wasiri. Mwenyezi maranya. Allah. Bena kazi ni zindja namna inu. Allah. Pvanu yabakisha pvanu, ufa nde yabakisha. La ilaha illallah. Mana muhimu wa mwanadamu madji. Allah. Apvo eka madji yenda takapvasi madji. Naam. Eza ledji. Yana kapvo yenda takapvasi madji tsena. Allah. Amta siparamba madji yanu. Allah. Apvo kapvasi uhayati. Kapvasi uhayati. Kapvasi ubakisha. Ye pvanu kwadjofanya voyage ya saya. Ah, voyage ndzima inu naenda, tsisi amini wa moshinda nifanye voyage ya saya, mana eka tsidja ta tsina ho ya hundra tsena. Allah. Eka tsiredjei pvanu pvao paka, ya zonda rarumie mna madji na mo minga mina mdrumshe na wana. Allah, nge pvanu bido dzima linu, ngadjo utosha upihe, mnyele, mtawaze. Bido dzima kalina ushinda litoshe. Allah. Sha nde utsoka yamba mndru asane. Afanye jitihadi ne mndru. Allah. Eko djo, wewe keli wonao. Ngodjo vota kuna uvoti. Wami. Ah. Ngamdjo voti. Parce que yo wadjibu. Yo nde wadjibu. Allah. Yo wadjibu ya raia mndru avote. Allah. Elewa. Sha ngodjo tsungua. Omdima. Ngodjo tsungua, Muhimu wa umfikiriu. Usanga wena horohoni. Ya. Mndru djo komika uaminifu. Djusina toze tabu zinu. Raha, hau ngawe. Hata maraisi, hata tsisi wadjuwa, no, no. Allah. Sha uvote ngamdjo vote. Insha Allah. Mana ngamdjuwa amba yo ndo raia wahangu wa Allah. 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 Mwananyasi ikao ngudjitamko rangu saa shenda za tasi, haro hapanga dju habali ya mabido mane, takriban ngasina saa yane, yakao waswili na mabido yo mane, ili yahundre mba madji hau shaha yaheze nekomi. Mwanamshe watru, assalamu alaikum. Allah. Allah. Watukufu wandzani mdungao ye matangazo ya Daula Tropic FM, yapvo ika wadjibu rimwoneseni ukaya ze ntosani ze salamu. Ngamwonao hunu ndo capitale ya. Inde capitale ya Comores. C'est la capitale Moroni. On n'a même pas de l'eau à boire. Ah, bwana hamba weshinda hu. Pvangadju, msiba mdziro ikao, uhundru. Après, on va voir des imbéciles soutenus par des imbéciles. Je le dis bien. Hunu Komori, ola tsi ndami, ola mairie tropique, nde yaonesa pvala. Tsa inu, hunu Komori, wo itsi ndami. Salama, inshallah. Allah. Amba ngarikozao. Allah. Allah. Des imbéciles soutenus par des imbéciles vont dire que Azali na continuer yapvo. Tsi ya le tswi, ele tswi nda babo ko ilo nde, ari ilo nde directeur wahe madji. Ngwambo ukana, pvanu ketsu bidi wandru wadja wado hula madji. Madji mndru kadjo enda yatsahe namna ila bo matswi ya shonga, bo malaba ya shonga. Madji yayo uwaswilo malahoni ubore bine uparise, uyele, unwe, ufanye zihaja zaho, i facture idje pvala, ulipve. Sha madji wandru kwadjo enda wayatsahe namna inu bo malaba ya shonga. Ola mna idjomba Moroni idjuzi yala wayanteze sheri. Ezila ngodjo kahamba dje ko ndo mdjini hawo Moroni, ndo capitale. Yado hamba nambaki ne siyasa ya hindrini yawo. Nge apvo le ngodjo kaurenda, ngodjo kaupangu waha. Habwe. Eka hwende huti, au ngodjo ka urenga kulimba, au ngodjo ka utsambu wadje, eka hwende huti. Ndizo rimsikini yaoni. Udo amba nyi piya nyi sawa. Azali tsola, Europe 1, yo radio ya Farantsa, mengoni mwa ze radio nkuu. Waonesa ukana harende ha milliardaire, haina usiku ngurongoa mvio yo pashia. Ngarilao, ngarinwao, ngasina maesha hatru, sha ngarimsikini yaoni. Halafu wambe na mkaike udo rongoa kilaba. Nge apvasa kotsuka bai. Ngotso enda lale nele kumba nele vushe, emhazi yambe tsengela iho, ba ngonuko djalanda, ba ewe yambe tsengela iho, ba ngonuko djanyamba, mtsambaliani, mrado ya kaze djao. Uko kamtsina madjimwa yela, kamtsina madjimwa hanwa, kamtsina mwenje, wamba hawapvo ya mpepeyani pvo. Hayi ya sa zenda na madjimwa bwe madirisha. Au mbwe madirisha mdje mhibiwa. Eke mhibiwa mwende mshtaki, haki inikiwa ye dhwalimu hukumu. Halafu mhundru wandru wamsaidiyaoni bo matswi. Kamtswi mida Mngu mwabacha. Pvo rono hula Moroni halelesa. E madji ya tsiyo nge djuze midji ya dju. Inde mana rilo pvanu. Inde mana rilo pvanu riwanao. Izo ndizo yabidi mhundru wandru wamwambiye ini sha kamtsuhundra. Mi ndo nwe fuka mwambiye nizo. Amwambiye nizo ya ukana nezi mhundre ni zindru wa umhundrani. Unu uzade, samba ni Zainab Ahmed. Unu uzade. Pvo ni mwona one namna inu. Na mdjuwe mwende mwamvoti tsena ya continue. Nda inu mdungu hamba, le combat continue. Na mdjuwe mwende mwamone tsena ya kazane yapvo. Ba ile namna. Tsa inu na mshiye huntsena. Iskarita wa mwanama Ali Aman, Aman. Iskarita wa ketsuoni hakama haba shaitan. Kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi sukari, kapvatsi essence, kapvatsi hazi, kapvatsi lapitali, kapvatsi msomo, kapvatsi mahakama, sha ngapvo ngapva na fidiya. Za malaba washenzi matswi, wasaidiyao wandru wa mada wao, na ema djindru mayi yao pvayo, ngandzo yao nikuwa tsena. Ngamandzo mnikuwa mwende daho, wa malaba shonga. Ngamandzo mnikuwa mwende daho. Inde mana rilo pvanu riwanao. Apvo wasodjo subuti mwambiani, sha mi nde yataka, mi nde nwe mfuwa heda ula haki. Ngamwambiyoni ya ukana inde mana rimsikiliyaoni. Ewe inge daho pvi we, Tropic FM. Meri Tropic, we inge daho pvi we. We inge Komori, we ikati hunu. Na mwone malali yo. Na mwishi. Iskarita wa bo wa Komori. Iskarita wa mwanama Ali Aman, Aman. Iskarita wa ketsuoni hakama haba shaitan. Ejo kojiri indi bo wa Komori watukufu. Zereko ziri udjisa. Mlindao. Isukari kaidja eka. Ngedjo uheya. Neka iheya kana uparusia. Sawa na gunia tsohole bo wa Komori. Eka forashiwi na 400. Eka mwanao bo wa Komori. Na mdahaze mlale yapvo. Eita wada, da unu Farantsa. Ashe, ngiyo ya wata, mndru katsudjuwa ngu irondoji. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. Pvanu ngapvo mazetwani wanadamu. Kamrishiliya. Kamrishiliya pvo rimwadziza oni rimsikini yaoni ba kapvatsi mndru wandzo wa Komori, kapvatsi mndru wandzo na made diaspora. Au ndo wamlisa oni, wamsomesa oni, wamvaza oni, haina ndrongoo wamfanyiliya oni bo wa Komori. Mwaishiliya izo rimwambiya oni. Kamrishiliya izo rimwambiya oni bo wa Komori. Mharaya. Mharaya. Sha ngamwambiyo ematswi yanu. Après tout ce que vous avez vu, eze ndrongoo mwaziona na Azali, ye mabinda, ozilewe, owatrawa, etabu ya madji, etabu ya mwenje, etabu ya lapitali. Enyo, e lapitali iyo yaketsi yapvo hanyi, bo, mtsudjira ndo wadza shonga na watsovu. E lapitali iyo ngiyo yapvo Azali ado na baba ntsalisa lapitali unisaidiye, unisaidiye, unisaidiye. Izo ramba uzi waswili Emirates. Na Arabie Saoudite. Pvala ngamfikiri ngarongoa shiarabu wala hata ike kapvatsi hata mdzima mwa Arabie Saoudite yamba kana, pvanu ngamlapvizo ya uka. Hari pvanu misaada hanyu mba ntrende na mba gondzi basi. Na mwishe bwana twe upara fahari, wenge, We, nge iho ngutso mlapviza ni nyi ma Saoudiens. Ya ukariba na te magondzi yala, yala tsi ya hanyu, yala ya hemi hadji ya Komori. Halafu ngamnu wamba msaidi ya Komori magondzi. Arabie Saoudite wende wamba karandzo rifanye ndrongo za mradi kweli. Baba nkweli sisi ndo mnikani mba ntrende na magondzi. Fakiri washa mradi abiya ba kartsina besoin ya likoli hauka hazilwa hunu. Ishelewa wandru wasidjo some dini ne shiarabu na izo. Ah, uri washiye nyumba ya service de renseignement, ya udo tundo, eze appel, ya udo tundo wandru wadjao no wenda, au basi. Iyo ndiyo fakiri yatsahao. Emirati Azali hadjuwa juzi yende yatsahe msaada yarese ze vote. E pvanu mdjuwa yo heze vote. Pvanu ze vote kezina kaure wa hauka harenge ze maleda ziye ya yuho piya ishele keri sari mdungiya. Hadjuwa pvasa ngutsomeya mapesa hala, da ubina Addis Abeba, kadjanikwa mapesa. Hadjuwa hende Turki, kadjanikwa mapesa. Hende Emirati, kadjanikwa mapesa. Apvasa hari ngudjuho lelo mtsu waswili, hari ngondo Kuwait, yende yame mapesa iho. Hari ngondo Kuwait, yende yame mapesa iho. Hari kuwao ze ntsuli, woko zinu rimwambiyani. قال ألم أقل لك. Zinu kindjamwambiyani izo. ألم أقل, zinu ndjamwambiyani izo. Na mbaki ndje mlinde ukana de émergence. Ngammonao. E yatsu ye lando. E unu kole vushendo apvasa. Ha? Na mnabi e unu kole vushendo. E yatsu ha yedo mshanani. Yarenga mba kartasi eke nganyizo. Ko unu ze papier toilette ngizo agogo. Sha iho nyenyi djo kirike kamtsuzi hona nye mlo iho. Ya, pvo kamtsuka urumia hindru mshanani. Na mwarengo wana mao, na wana tsidao, na wana mao wa mvunyanya. Mwende mapvangu we bo mnyawe, ba izo ndizo maumbiwa. Izo ndizo maumbiwa, na mwende mwarengo wana mao wa mvunyanya. Mwende, tsa zinu. Na mwone. 14 euros. Ngammonao. Ya, undo haya tuliyo. Kapvatsi madji. Kapvatsi sukari. Sha pvo zinu kwezo zontsi piya wandru wao ngwandzao wavotiwe. 14 euros. Wo imeri tropique ndo wambo. Isukari itawa bo wa Komori. Isukari itawa mwanama Ali Aman, Aman. Isukari itawa ketsuoniha kama ghaba shaitan. Haya. Haya. Baada pvanu namwishiye. Baada sukari itawa, meri tropique yazoreza, na mwende pvanu tsena. Inda ipvi tsena yatawa hunu tsena. Awa. Kosa na salamu ndo za hanyu, rimwambiyani ukaya. Kozidjo udja zo kasiri. Babo tengwe djindji kila wana mlangali, ha? Zojo kadhahir. Eze micro za Tropic FM, ngazi pepeyao, ase hazi ya uhusi shiwari ya uhadile ladhimu rimnikeni ze haki za kibinadamu pvo radjihundra hunu kapitali. Ndizo, ye madji, o malahoni, harumwa, o mdji wa hezi, zihu, mifumo, wanadamu ngwakozao, hamba madji ya utsokaza pvo mnyumo dju, mwishe rayi yahe mkomori ola, onesa uka rangu saa shenda za tasi, habali ya mabido mane, hadji mwaswili pvanu la pompe ya Omar Kassim, hapva, ngasina sane, Nedjive, nedjive. Hata ya waswili, na doza la madji. Yapvo rikadjuma umombela. Daila, deza hele tsimbo, karibu de, karibu de, ngwadjandro, ba zinda zila raka umwambiyani. Ngaridjovuka, biidhinillahi, Mngu djozi. Zinda zila raka umwambiyani. Heri na salama na amani. Woyi mna micro-trottoir ikao, baada ya risi hunu ka. Eka mdjoka hamba dje bo watukufu apvasa, kapvatsi madji. Kapvatsi madji. Enga mdjoka hamba dje bo watukufu. Namrabi, ngamdjoka hamba dje. Kapvatsi madji. Kapvatsi sukari. Kapvatsi mahakama. Wakomori tsa wawo haina pvahanu wafungwa. Ha, Wakomori wafungwa, haina pvahanu, haina usiku, weyadjuwa ngutsozungwa haina wafungwa Wakomori. Bwelari, lala pvanu urwe bwelari, fulentsi, udjuwa ngudjo amba ngoda fungwa Wakomori. Warentsi wawo wazao wadjuhe, wende wawatsahe. Warentsi bwelari fulale pvanu urwe. Hai, pvatsi bure. Lala pvanu urwe ubuliwa wawazao wadungu wenda wo imila zali wa unu mkanda mwatsaha hindri. Kanda ratsahe maesha. E maesha kamdjamba ngayo mema Komori. Enyi sile mdru ngorenga Azali. Wabuliye. Bwelari fu. Awambe ka pvanu ngwa we mapesa mundra wa, wambe ka yanu ya ewe mbwana pvo. Kakutsaidiye mbwana pvo. Warentsi wazao wadungu wenda wabuliya Azali zigelegele. E Côte d'Ivoire mkanda mwatsaha hindri. E Turquie mkanda mwatsaha hindri hunu. E Tunisie mkanda mwatsaha hindri. Ndapvo kana entsi irengwa mateka ni Fahavalu. liyangamiza. Apvo nge ngamwambiyo o ze fidiya zidjoka udja zihepva zidungo apvo ze droit de réponse ndo adungo udja pvanu udja amba ngwandzo wadjibu. Eze fidiya zidungo udja pvanu udja zamba kazandzo zidjibu. Na mwende mwadjibu Tropic FM, mwambe Tropic FM wena ndrabo. Iyo tsi Komori iho. Na mwende mwamwambiye namna iyo. Na mwende mwambiye Tropic FM, mairie Tropic FM ya ukana wena ndrabo. Ngamwona ole tswi linu. Na mwone hunu sewu. Sha juste, ridjari wadjuze ya ukaya, maudu pvo tasi, insha Allah Taala, kapvatsi bisi lidjo roha, watsidjo lala ta pvo tasi, washelewa, kwatsone mabisi, wadjo shangaya, wambe ukaya pvala, Kapvatsi madji, kapvatsi mwenje. Eze ndrongo izo zontsi pia ngamba udje. Mtadjo ya hatru, ikao riyatsahao, rika riyatsaha kabla, Sonediwa yarenge mafiti, au Yao de mabeni yahe mwenje, yahe madji. Tabu ya mwenje, tabu ya madji. Wakomori tsa wao, tsa inu Sonedi, Sonedi, na mdo oneze commentaire yao. Ngamzio grève, na mzio grève, tswana sharuti. Pvanu ngamzio grève, sababu hindri, eka mtsahao hindri, eka mtsahao ndo, hata, shatsongeza, epvanu mzilo kamtsini kwe madji, epvanu mdungwa, epvanu zadjiri hindri, hata mzio wazi. Wanu ndo wandru ngwenda warenge madji wodja uhulizo Wakomori. Madji kadwenda yerenga yedja ihulizo wandru bo malaba ya shonga. Madji kadwenda yerengwa hama mndru enda lowe mfi ho barini yadje. Madji yayo utwa harumwa tiyo ya waswilo malahoni bo. Zindizo ni msikili yaoni mlo pvanu mwamba we bwana we ina kufuru. E bwana we ina baya, e bwana we ina mashaka, e bwana we ina zibwi. Zindizo ni msikili yaoni. O wabalo, o kambalo mabeni mwenda mwarenga madji modja mwayahuza. Pvaho, nge mdzadze utsodjo shinda. Nge koko utsodjo shinda. Nge mbaba ulo wa yeshe. Nge mdzadze ulo no wana ngodjuka ufanyadje. Eka katsina mapesa. E madji yo uwaswilo malahoni bo malaba. O wandzu ya ele habuliya. E madji ya sihi. Yo de namna yahe duniya yenshiyo. Zindizo ri msikini yaoni. Wala ngwabale mabeni ya sika kamfanyo grève. Epvanu ya mabeni wende mwarenge madji mdjo mdjo huliza wandru ndo. Wako inganyi wanadamu ketsi ndapvo kanga mtsuko tsaha ze faida zahanyu no hata izo ngamdjo kwense. Itsoka ulazimu ambe, epvanu ngado renge madji rido niko walona mapesa rido wahuliza na apvo ngwaona facture, ngwaona compteur, ngwaona. Izo zontsi pia bo Wakomori ngamdaza ngamuyeshiyo namna iyo. Haina usiku ela Arifu, Maître Al-Arifu, waridja ngutsodjuwa leo nge Côte d'Ivoire, leo nge Bushini, o wana Wakomori wafungwa, wanu wakandza wende wafanye traitement, wanu wakandza wende wasome, wanu wakandza wende wafanye hazi. Wakomori watsambaliya pia. Ama sa zila zidjavu. Haina usiku ngwa, o wawazangu, o yapvo kwatsuko urema magoma, ele unga mtsuko kufanya. Kapvatsi udjo tsengeleya mndru mshe hahe, hau mbaba, hau mndru wake udjo pvirana na mndru yapvo kutsodjuka uka hama pvirana na landa. Kutsodjuka uka hama pvirana na bwalala na gondzi ilo pvushe, pvako kamtsina madji mwayela. Kamtsina madji mwayela. Kapvatsi mwenje madjo buliya mbapvi za ventilateur pvo mahuma e hayasa. Kapvatsi udjo subuti ya bwe dirisha ambe ngulalo. O wedzi watsu yo djapvo wadja wamposhe hitswa. Nge iyo ntsi irumwaoni wandru mwandzo mwambe na baki yapvo tsena ta 2030. Izo nde za mpasani. وعلى نياتكم ترزقون وأن ليس للإنسان إلا ما سعى فذوقوا. Na mgute. Basi nirimwambiyani mharaya. Eka mndru kwandzo yarume ntsi bo matswi, eka mndru kwandzo yarume ntsi. E ndrongo ya mwando, il faut savoir protéger ton peuple, le sécuriser, l'assurer. Iyo nde eka mndru kwandzo yarume wanadamu, ndo mndru wahifadhwi randzi. Ngamwona wele dzaha la siha, Benjamin Netanyahu, wandru wa mani ya ukana katsashinda protéger Maisraeli. Farantsa ya wababa iha zabari, katsushinda yahifadhwi wanantsi, Azali uwo, uwo udjipveke basi dzaha. Azali katsushinda yahifadhwi, tsi ndo wandru maduhazi, tsi nde zirewe, tsi ndo ushababi. Piya wandru wangamiya hula, wadzadze no wababa ngwatsukufa mo lopitali zo pvondze, o wanazidjana ngwafo mo barini, o wababa oni madji ngwapvula wezitswa, katsushinda hata utso protéger peuple yahahe le daba ilo. Ele tswi ilo katsushinda la protéger e peuple yahahe randzi bo. Djeni one eze matswi ne mana ba tsuka udjambe ngadju ya défendre Azali. Ezina ndahu, na mwende madjibu Tropic FM, mdjibu ube ili mdjibu wa. Ba udo wa mwene sawa na basi. Wetsi fahari wahe daula haki. Wetsi fahari wahe daula haki tsi nde na mwene sani zi video zinu. We Tropic FM. Nde mwene sani. Hey, meri Tropic FM nde mwene sani. Mi ndja mwene sani hindru. Halafu ngwa hunu wadorenga. Eni kari wezi ngari ngwafanyo pare. Eyo ndo budu ko uyeshi boda bala madzi, gari ndi katsuka upvira mwaparenda. Waonda nyi, mwahiba ze ticket. Mwadjitine mafura ni mtsodo zunguliya. Sha gari lo zunguliya hama carburant no keitsi. Mndru djuwa roha eke halimba hindru ngena mu. Mndru djuwa enda tsamba hindru kafanya Azali wa mapesa. Yapvo raha. Na mtsobaki yapvo ni mndru atsoishiye le vushe lahe mwananya hata yaremwa ni swafura yafe. Ngwandzo gari kapvatsi be carburant ihisa ngwandzo pare ya bale mali ya beko do lopitali. Ngamdjo ukadja. Emndru yaremwa no uwa de Egypte. Yambwa na bezaraka ya sekurewa. Embaba yadja mbaliya ne tapala pvahe, ola nge irewe raha nuwe ya mbaliya. Wenda harumwa ze escalier ya reli hapvahe wadungana waili wavundziha, na wale mdzima nde yandra vundziha. Iyo nde namna mdjoka, mdjodja mwambe ka mdjo mbaliye wandru waremwa ni mabwade na vushe, watsuyela, wahambe lembe, na matashi, na matuhu. Kamwapvo ho lopitali mwende mafo mapareni, iho pvo mtsona pare. Halafu yarenge mnani, inde pare ya Mbadjini, kamwona we pare ya Mbadjini, kede ze pare ngizo ndjema, na dwa be ze ndjema zala zifanya. Ze ndjema zala zifanya, uda zivi bo malabu. Demba pare, yo ya haheke ngwandzo ende ya ono walimu, botsa huwa inani. Ende busubuta si pareni ya, boko, ena, ya sa pareni, ende watazili, iho pia kwatsuko ufoma pareni iho. Olukumani da ene groupe ya hado wale watsuko zunguli. Eke mndru ngwandzo ya rume ntsi bo malabu ashonga mndru ngwamba singara minwe ze fikira za yumu wa he daula. Yapvo ngapvapviza ndrongo pvoko izo ibidi mndru yazifanye, yazidjuwe. Ngandzo mndru ya protège, ya hifadhwi wanantsi wake harumwa amani na usalama nde ya mwando. E ya pvili ngandzo mndru ya wanike mba hindru ya wale. Ngandzo o wanantsi wa unde mba hindru walilo ndele dima no ulozi. Ne zindru zo pvondze zidjao. Eze supermarché, yeze izo pia zidjaze. Wake madji udjo buliya robinet ya unde madji yanu ya dji ya libre. E udjo kandza mwenje ya unihe yaone. Udjo kandza frigo yahe. Izo pia yo nde namna ko protéger wandru. Uhifadhwi wandru. Walise wanose. Usomeso wana. O wana ngwandzo wasomesiwe ze likoli. Izo nde ziko uka prioritaire. E namna djeri djo usomeso wana ri wahifadhwi. Eka wasoma namna djeri djo wanika hazi. E udjo kamwade nge video ya hundre lapitali ya ndjiya ya angaliwa. Izo nde ze ndrongo za kibinadamu bo matwi. Izo nde ze ndrongo za kibinadamu ke mndru wadjo rume ntsi. Ike ngena akili ya ze ndrongo zinu. E malaba wa mzingi ze mabandi ya waka yanu mabandi. Inu nge hama nde ze filmu za hale. Tsolai na Rambale Ramu na Kuli. Ha? Wandru wado enda o. Haula wala quwwata. Mtsudjuwa hata niwafanise kaumu inu yali yamba nifundise Abdillah. Gabbar Singh yako bale mabandi yahe yadja basi, basi yende namna. Wetsi djigulamu, wale madji wa utsi wambia djao, tsi ndo watini ya madji 10 litres, nda uhuza pvasanga matini yo neuf. O wahe mwenje Junaidi, pvanu mwezi udjao Ramadhani idjao ngapvadjo uka mwenje. Karidjo mtsina ni mwenje Ramadhani kamna ukana tabu. Ngaridjo do mbani mbapvi haina mdji ngandzo wambie lera, wadjo do hundra mba madji ne mabavu. Haina bavu ngamdjo ka wambie lera, wadjo do hundra mba mwenje na mba madji. Eka mwona wandru wa mndru maoni. Eka mwona bo mafanko wa ukabanu kanyihama. E mapviro ya tsawo yabaki magobo marufu, mtsu orongoziwa hata kamtsuishiya. Washiya hata kairi mawe, ngapvo wandru pvoko wapvasa tsi kairi zinyama, kairi mawe. وإن من الحجارة. Ngapvo yawo pvoko. E madji yo urema ya ndjiya. Ngapvo yatsamba zao, hama mawe ya mvunyanya. Ngapvo pvoko ngatsungo enda yareme ya tsawo. لما يتفجر منها الأنهار، لما يشقق منه، لما يهبط من خشية الله. Iyo nde namna yahe mawe ngapvo yatsuko uledja. Basi o, eze nanga za Komori mwamwa. Linu tswi, linu daba, linu djindru fadjiri, linu djindru kafiri, linu djindru dhwalimu. Kamtsina madji, kamtsina mwenje, kamtsina msomo, kamtsina unono, kamtsina ndrongo. Na mumtawe, na mrantsi wenda mwampule zigelegele. Apvo izo kazidjatosha, amdhwibiani ngumdroni hitswa apvasa. Apvo yatsumnikani izo pvakati, arudi amdhwibiani ngumdroni hitswa. Haya, ezitosha, kazidjatosha. Tsawani. Oyi ngwandzo yavotiwa, ngwendo mbio hata yavotiwa oyi. Oyi mbaba hakana mali. Hadja harenge oyi yatsodjuwa zawala ni ndopvi. Hadja harumishiya mbaba oyi hata apvasa ngwandzo yarumishiye oyi tsena. Oyi mumona oyi. Masikini. Masikini. Namwone oyi mbaba ndopvi oyi. E oyi mbaba ndopvi oyi pvoko enge pvanu rikana ubinadamu, Azali hadjofanya kozi ya mbuso emidunga mmonao. Kozi toto. Apvo pvahe ngudjo yamba, Azali oyi mbaba hangu. Oyi ngweshole usiku mama hangu yakaulola. Izo ndezabakishe mbaba uwo, ngodjo amba Azali oyi mbaba, dja Ali Hadji. Ali Hadji amba Azali ye fundi wa. Pvahe Azali amba Ali Hadji. Basi apvo mbaba uwo ngodjo amba Azali oyi mdjomba hangu. Izo nde zabaki pvanu. Inde zabaki pvanu, twabiya mada zinu. O wandru walo hunu, o bavuni hunu piya ngwatsundjia wangaliye e sinema idjiriyo. Ha, washile mbaba wala ngufanyo, mwendza shonga kwezi. Na mwangaliye mbaba tsola ngufanyo Azali kwezi, wahi ngure mwele pi na utseha. Ngure mwele pi la mbaba na utseha Azali. Mbaba hafanya kwezi inu ya unikwara lishinenda ulemba paraki yale, o wala piya ngwamwangaliyao, masikini, masikini. Nga monao kwa kamtsuona. Eba ngo monao kamtsuona zini. Zini ndizo Azali yadjipvao nizo. Zini ndizo Azali yadjipvao nizo. Mbaba weka ubidi kalala. Adja himi ya jeni yapvo hata ngudjo remwa ni mshipa yapvo. Au yaremwa ni vertige. Yaani tsi madhara. Sha mwendza madhara kupara. Eka mbona watukufu. Inu pare ya Ndzuwani, ya. Inu pare ya Ndzuwani. Bisa ridjaza Ndzuwani ze pare piya. Kamwonao zinu kona zifanya Ndzuwani. Kamwonao zinu. Unu Moroni. Unu Moroni bo watukufu. Unu Moroni. Halafu mna idjomba we yado hamba sontsi piya si sawa. Ngenda tsahe madji apvasa riwende. Sha tsambilwa edjala. Ngenda tsahe madji apvasa riwende. Enda. Enda tsahe madji riwende. Enda tsahe madji riwende. Ona zidjomba wanu, wayi watsu kola pizza. Sha kwatsuone zidjiriyo. Kwatsuone zidjiriyo harumwa entsi, ukentsi irora. Tsa zinu, zinu ndizo baada watsoshindwa fanya hata madzi yahao, warudi wadubiye wa Komori. Désiré basa afungwa, kapvatsi mndru yapvo wambo tsi djao. Désiré afungwa, ele, bali lugilo yapvo, tu, djalo amba ngela mini yo kwandzo yavotiwa. Tu, uti, kutsuona hata mndru lona hamu. Na mdenge mafoto yanu mkaze. Apvo nge yapvo watukufu, yaka muhimu pvanu. Apashiya, ngupashiyo lelo ngodo Koweti yende yame, ba hende kadjanikwa hindru Addis Abeba, hende kadjanikwa hindru Turki, kadjanikwa hindru Emirates. Ngwandzo ya, ngudjo djapvo yadje yambe ze voti ketsure, wabandja hundra mapesa. Tsilo, tsilo, namlivoti tsena be mndru ndaye. Namlivoti tsena be mndru ndaye. Namlivoti tsena be mndru ndaye. Masikini, masikini Mkomori. Masikini Mkomori. Tsade, ndo msukuliyo, tsawani. Woyi, Wakomori kwafukizani, wasaya, kamwona, ndo kutsodo pvanu zunguliya basi namna iyo. Ramba hize rimredjeze. Na ramba hize rimredjeze. Tsawani wadjangwazi, mbaba we tsa iba yadjangu zini swaunu. Ola afanye kwezi, pvahe we yadjangu zinu. Mbaba ola afanye kwezi, pvahe we yadjangu zinu. Eba ngomwona wa baba wanu, zero ware ndozi. Ah, tsawanu, tsawanu. Yechele. Nedjive, nedjive. Zindizo mtsandza mwabilwa zo harumwa ntsi itsona madji, itsona mwenje, itsona msomo, wandru wafa wandza, yakapvatsi lapitali. Tsa inu. Kwatsina pvahadja. Kwatsina pvahadja. Warari yangu waendao. Warari yangu waendao. Pvoko ngwaona haki. Ngwaona haki. Ngwaona haki. Mkomori basi atsorendwe namna inu basi. Mkomori atsorendwe namna inu. Il suffit ubale mba mani, djo uwavurize yapvo babange. Ngadjo ubale ze mbiyo piya, wadjo uzingize ufanye ze. Ze mali zaibwa piya, zinu neze nazira, neze miliyoni zaibwa, wazirenge wazanyisa basi, neze dhahabu zinu. Kapvatsi udjuwe, eze mali nazira zirenga zila zilanda, wadubiya yapvo watowa wandru wanu ze roho, tsi fundi, tsi ishiya fundi tsola mbeni, para Nurdini Basha. Haringula neza djirisiwa. Haringula neza djirisiwa Israel. Wala Mayahudi wauwa Maisilamu. Enyi mwamba nyi Maisilamu, wa Maisilamu mtso unaswihilana. Nanyi mwamba ad-dini an-nasiha. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أنت تضحك على مين؟ Eba ngamandzo mdoteza, ngamandzo mdoteza. Ngamtsi hauda nyina ndo. She fundi Mkomori adja ngudjuo ngwandzo yalaani ezidjiriyo Palestine, mwadjuwa kanu makafiri ngwao wanao na Maisilamu. Halafu nyinyi mwamba nyi Maisilamu, muwao Maisilamu, kamtsurongozana sha ngamdjaika ngamwende mwarongoze Israel. Eka mtsuona kanyi sinema. Waruka mtsuna ndo mwambiani. Sha pvanu pvanu nimwambiao ni ndo pvoka midi nefu. Midi attaque. Ngamsubuti nimwambiani za kweli. Kana mtuse sinema uka ngamtambihao nezidjiriyo ba. Woyi mwanama woyi. Wallahi tallahi woyi mwanama. Are mwabali woyi. Woyi yadjo kafiya Komori nge tsi itibari nguna mrehemu yamba pveza utowa bo. Nyama yanisola. Inu bali usiku wa madakazi ya ulwa. Woyi para Abdillahi Yahaya. Mwanashe wangu. Wallah. Wandru watoto wangamizwa Ikoni. Kapvatsi yasubuti harumwa nyumba za mdo yapvo, yamba katsi djau sha pvo samdja mdo bari Israeli ngapvo nkodo ngarilaaniyo. Wanu piya waulawa wafu kamdja marongo. Wanu waulawa wafu kamdja marongo. Tsikidjambe kana ari na mdjerende, na mdjerende. Na mbwe, na mbwe she jihad. Mnyezi Mngu ngumdjuo ne ze niya zahanyu. Mnyezi Mngu hamrambuwani. Mnyezi Mngu hamrambuwani. Kanyi wanafiki, wallah. Mndru amba kana mdo kantsi mdo vumba Palestine. Palestine. Yo Mnyezi Mngu ndo udjuwa hifadhwi. Mnyezi Mngu ndo udjuwa hifadhwi. Sha tsi ndanyi. Mnyezi Mngu ndo udjuwa hifadhwi, sha tsi ndanyi. Ka enge ndanyi, itwama idjo kantsashi. Asama enge ndanyi, ayi. Wandru wadjo unwa madji ka ndanyi. Ezi ntwabiya nda zipvi zinu. Ezi ntwabiya nda zipvi zinu, harumwa ntsi ya madamu nasi mtsi ya mdamu. Madzaha shindji na madjana mayili. Zinu pia. Sukari tawa bo wa Komori. Ah, namwona. Amba madji ya utsokaza bo miomo dju, mwisera ayi ya hem Komori, wala, oni sawa. Tsa izo pia, ngamwishiyao, ce sont pia. Ngamwonao. Halafu wake wandru wamba wanadamu ngwaona akili Komori, wadja wamba ukana zirungu izo ndjema. Ngamwone, twabiya mada zinu. Waishilizi wandzani wa hele daho la Tropic FM. Tosa na salamu za. Zinu twabiya nda zipvi zinu na mumna tsi mtitsamani, inde capitale. Na shenda ya septembre. Ha? Wadje wake malaba kweli, wasubutu wamba ukana wanu ngaramba udjao. أفلا تعقلون. Apvo nge, e wono kaya nyuma ya shanga libakiyo rinde hata wadje wa vote rinde rashindane na Azali. Tsimwambiyani usiku wa djana. Tsimwambiyani usiku wa djana ya ukana. Hayina mndru. Hayina mndru woko ngono ke entsi ça va pas. Entsi nge ndo nayi nge rumwao nayi. Basi randzi nde ya pvasa. Mndru asidje pvanu adja kaza utetezi tsena. Mndru asidje pvanu adja kaza utetezi tsena wa uswe mbwana inu. E udjo kana nda za pvasa. Nende hayina mndru atswenda arongoze groupe yahe, eze ndrongo wabidi mzifanye. Owamba rende harumwa ze voti, na wandru wauziswa ndro hawo ya uka. Ze voti zikurubiya. Wala kwatsu udja apvo basi. Esi rahenda karina ure match, na ndera re match, si ra décider uka ngarina ura re match. Na ritsanganyihe apvasa ridjuwe owandru rulo prêt rende harumwa e match. E makandida wahatru rende harumwa ze voti ngasi wanga. Ye nde namna. E ngasi wanga, si wandru ramba ngarendo harumwa ze voti. E mapesa ya uka ngarendo harumwa ze voti, ne karendo dhulumiwa ridjo ka ufanya résistance ngayo ndahu. E namnadje ridjo uvirilia ze voti zitsidjo rengwa. Eze baruwa rizipvehao pvondze ritreze nyi shahidi nda zipvi. Eze convocation, ngariparao e CENI, ripare madéputé, ripare wandru wanu riwapva uso. Rambe, attention, ba safara lelo. Eni mndru woda hule shononde, eni mndru woda hule mba, eni mndru woda hule djao. Shi warenge wana mapede na wana malaba mbe. Ngamwona wari inu opposition ngwaparo wandru wenda harumwa violence. E violence ini tsi ndo mwifanya bo wana haramu. Ndanyi no wana haramu wa mndru maoni. Ngamwishiyao ariyo itwa mana siasa tsi ulapviza, siasa, sha siasa ufira. Siasa widzi. Siasa upashiya basi. Siasa ulaba na mwado zina. Siasa umenyela wandru swala. Siasa undja midjini mwa wandru ke mndru kadjalalikiwa. Iyo nde siasa iyo sha tsi ulapviza hao. Nyi matswi. Ke mndru anikwamba crédit nende yapare mdzadze ya, ma, e undru papa, undru mndru papa paraka, undru mndru ikomba chai huno. E undru badalao, ya tension. Uko ifo, wadjo undra tension pia, asibabu Azali. Ne mafana naye. E yadunga apvo hindri. Namnadje mndru ka usécuriser ze voti. E madhwamana nda wapvi, wo pvondze no ndani, wabidi wavirilie ze ndrongo zinu. Eze renseignements ritunde, rinike wandru waritundiye ze ndrongo, ne namna zendao, ne namna Azali yapangao hindri. E étude ya usécuriser, honnêtement, eka ngarina harumwa ze voti ndasi. Eze déplacements yabidi rizifanye, risuive. Hayina mba hindru e maquillé, sinon wandru no CENI, neze ndrongo wandru wanu wadjo kana. J'ai pas droit à l'erreur, lelo ngamdjofa pvanu. Tsina ulinda djadjaza, yadjo enda ulawa baada mwaha. Lelo ngamdjofa pvanu, ketsi djulwa, tsanga ridjulwa, si wandru raninge CENI inu. Azali kana uhundra woyi katswandziwa. Wandru pia ngwadjuwa kapvatsi mdji Azali yatsusisa dza, yatsuwa mndru, yatsutowa mndru hazini, yatsufunga mndru, walo, watsu mndru yatrawa. Yo nde namna wandru wamba ngwendo harumwa ze voti apvasa na warentsi wamba kwatsuhenda. O wamba kwatsuhenda harumwa ze voti. E yapvo ngari konti yo ngarifanyao. Usufa Mmadi bwana tsuwo ngudjo. Ngudjo ngondo zahe ngarifanyao. Eze barua raisi aratoa ushahidi, ukana, woyi katsuresa voti, hauka woyi, akana manda, ya is, arudi arenge ngutso endjeza, na uwa wandru, na ufunga wandru, Wakomori kwatsu mwaza sha ngwariya, watsudjo ulwa wafu. Tsi zandzi ya djana, tsamba ukana. Pvanu tsi kwa Wakomori piya kwatsu taabiha. Pvanu tsi kwa Wakomori kwatsu taabiha. Sha ngwariya, watsudjo ulwa wafu. Wode wadzihwa ne nadjisi. Inde mana watsu urongowa, sha pvanu ngwataabiha, pvanu wendjo, eze ndrongoo rizamba uzinu, odo warere ya ozo udja urambiya. Sha sisi. Emana rila pvanu, rilo pvanu hata pvasa, ndapvo riamini yo Mnyezi Mungu. Yapvo sisi ramba karitsuenda harumwa voti. Ngarendo ze mbio rimtowe, mwanama mtukufu usa hundjo tengoni. Hunu Yusuf Sule Mmadi Mbamba. Pvengoni we mashudja Mnyezi Mungu adjo huhifadhwi. Apvasa ngaridjiconcentré wo. Kena amba karitsuenda harumwa voti, nge mbio Azali rimtowe apvasa. We itsi mndru ukana muo. Ngamwonao weza he madji, ngamwonao weza ho mwenje, ngamwonao weza ho wandru wafao. Ela rifu ha baba iha, au tsufungwa wandru. Wazingara wandru Bushini, wazingara wandru Côte d'Ivoire, wazingara wandru Guinée, wazingara wandru, haina pvahanu, sababu Wakomori ngwatrawao. Twafishu ho Azali, Azali hawasampanya piya. Yede kimiswiri, ha. Twafashahum kullu. Hawatsambaza, hawarenda mamba idu tsona maana. Ai, aina mndru ngwatro, wadzadze, wala wafiya Dar es Salaam, wala wafiya Egypte, wala wafiya Farantsa, wala kapvatsi mndru pvoko. Wandru wadjuwa wizo warerao. Apvo nge, sisi ramba karitsuhenda, apvo ngarisa ngari organiser ze ndrongoo zatru apvasa. Karimzia, wo kuna uresa voti, wo nge bidi wo undje prison apvasa, wo nge bidi wo ulwa ufe bo Azali. E ngarimuwa yafe, e ngarisisa wandru pareni, e ngari, ni tsauri, ngarifanya ndrongoo ndazibi tout de suite. Parce que ngwandzo yende biyo yata pale, hende ntsi ndraru, eze barua zahatru neze hazi razifanya, kadjanikwa hindru. Arenge ze mali ngo nde yaziha yandze yasaidiwa. E ngari, endjezao ze manifestation tout de suite. Namdje ha windji wa aéroport, ba informants ile randzo rionese, ze nvu za mwando rionese kana c'est le plus. Zeme. Woyi ndo wandzi washa tsi ndele criminel ila Azali. Ngamwona weka Azali hadja. Ngarendao makombata kume. Fukare rende rimlindi yapvo katsuro hana pvala ngariko mfukare. Wo président ri atrende yantsi. Rimdzunguli wa aéroport ula hata harende hadja landa. Habitsiwa madirishani hula aurende zatru nge hadjoroha. Waundasi. Godo no fu bo Isufi, ha. Ngarimbalili yao. Basi namdje namwonese. E situation iliyo eke waono Yusufa Mmadi bwana hadja. Qui est cet homme? Who is this person? He's this, no. Oyi tsi le président hatru, oyi. C'est pas notre président. C'est un opposant qui a pitié des citoyens comoriens. Écrasés, massacrés, volés, méprisés par le putschiste, criminel, dictateur Azali Assoumani. من هذا الرجل؟ هذا هو يوسف ابن محمد بنا، المفروض يكون محافظ الآن، وكان وزير التربية من قبل أو سابقا، لكن الآن أول معارض، وهو محبوب جدا، بدل هذا المجرم المنقلب عثمان غزالي الذي تساعدونه وتعينونه. Woyi nde mndru pvo ikayao, nkusikini yo wa Komori, nguhozwani wo. Izo piya ngandzo maudu Azali Assoumani, e mfomontsi, aisa handja mbahu madiyare, pvanu kupashwe lelo, mtru waswili, hari ngondo yame. Azali Assoumani yaone namna ridjoka urenga Yusufa Mohamed Bwana, encore une fois. Ombapviza wanafiki na wandru watsatsa yeyi wadjo wandru wamba, e pvanu mumrenge mladau, e weyi ndo pvi weyi. We Yusufu Mohamed Bwana yadjitoleya uwanu avec sincérité. Basi yo nde pvanu ngo yatsongeza. Yo nde pvanu ngo yatsongeza. Nde mbwana ya iwanao, basi ya ukana ngusikini yo wa Komori. Voilà. Azali, wontsi dju pvanu, ngudjo kadjalanda. Ngudjo ndo pasha wana train, wala la iyo yedja basi una indeni. Bo, ashe, hari pvanu nge rima, bo, ashe, hari pvanu nge mahala kadha, hari nge loteli, mdo rizungusa. Woyi ngamdjo djuwe mahala adjo ukaya. Yusufu Mohamed Bwana. Ngamdjo djuwe mahala adjo kahwenda bo wa Komori. Udjiliyo pari ye mfomontsi harumwa sabili za masihu bo watukufu. Na mdjeri woneso ulemengu ya uka Yusufu Mohamed Bwana nguwaswili ha salama. Omredjeyi hahe kona ukadja ula wenda, yenda yakauredjeyi ula, ba ula waka unafiki mwindji na zibutala zindji. Sha lelo mredjeyi wahahe. Mnyezi Mungu djaaliyo ike yalawe avant, ele fudjari la Azali. E katsi ndizo ndo mredjeyi wahahe bi idhnillahi taala. Wanu ngwarindindrao hata tizilo, amba ntsamba ntsende, amba ntsamba ntsende. Yo nde hazi Azali yalo ni ngo tsamba ntsamba ntsende. Itsongeza, bo watukufu, e cousin wahahe Aminu Swefu, nguono wazungu hunu, kana mnipvehe bo, Aminu Swefu, tsi lauze. Eze ndrongoo Azali yazifanya pia ukadaona ye udja ngawe ihongo tsofanya fitina, hwangamize ntsi bo Aminu Swefu. Ngarahulinde yo masiwani. Ngarahulinde. Mi ndo wambo, mi ndo nwefu, wahe daula haki ngarahulinde. Bo Aminu Swefu. Pvahe itswa fenesi wa ulo yapvo yakaufanya ze complot wananyasi wa ulwa wapia, uwo Fakiri mwana Hadja Mdadabi uwo. Hari pvahe ngwandzo. Hari ngwandzo endeya. Si masikiti. Ngudjo dja liyo bo mwanama Najmi Abdallah. Ngudjo dja haina mahala mdjo kandza mumone. Mze. Haina mndru na paro wandru dje riwonese, riwaonese ukana, woyi nde mze, woyi. Na mndambiye randzi ele criminel lilo, lilo la renge ntsi. Na mndambiye usiku la rengwa, abadi na mna la renga Yusufu Muhammad, bwana na Maître Mahamoud, no wadu. Ama djo mbiya dje, pvani ya dje ya nami. Na mdjeneze video, mdje mnonese. Na mdjeneze video mnonese, randzi ele fudjari ilo. Lilo yapvo, eka liparo rengwa, rahana mndru simple namna inu. Iyo, uyo itso kandza imoneseni. Eraji. Eraji yaho wa Komori walo niyo, harumwa le fahafalu la renge ntsi hatru mateka. Iyo basi, wiyo itsotosha. Iyo wiyo ngetsungo utosha. Apvo nge ngari mpara uni ha windji watukufu. Ngari mpara uni ha windji, randzi le mfomontsi. Harumwa saa mbili za masihu. Ngari mpara oni harumwa aéroport ya Paris Charles de Gaulle, unu Roissy, mdje yapvo, djeri onese owa Komori no ulemengu. Na mdjeri onese owa Komori no ulemengu ya ukana, woyi ndo wandzi wano wa Komori, sha tsi lele criminel lila. Woyi ndo wandzi wano wa Komori, sha tsi lele fudjari lila. Na mdje ha windji. Djeri waonese emafudjari. Uka ngena mdjeni wahanyu namna inu mdje mwone. Ngena mdjeni wahanyu namna inu mdje mwone. Ala ngwadungo upve hamba pviza wandru wa mamtuzi, enda la uziwa riwone ka ngodjo rengwa ndro, enda la uziwa riwone ka kuna ulwa wa, bakara zo ridje. Enda baba nisone yoka do mbili, wa wanisa hata kwadjani parisa. Epvanu kanyi dahu. Enda we, pvira wende waoneke kudja ula wapvo pvatsu ngaridjo kupveha mfumbuni, ende yaone pvadje rambe, sha wa ukazi mrenge dobe, ngena mdje mwone, abasi. Ngena mdje, baka si pvanu. Iyo ndiyo wadungo hamba bo wa Komori. Na mwambe ke ngamnyi prêt, djeri renge Yusuf Muhammad bwana emfomontsi. O ulemengu udjuwe masihu yawe, aéroport ya Charles de Gaulle, ulemengu pia. Waone izo rifanyao ya uka. Woyi nguhozwa no wa Komori, wa Komori ngwamreconnaisse woyi. Basi, iyo nde pvanu yatsokaziwa. Woyi shudja, ngamwona, zinu ndizo yamba ngufanyo hazifanya. C'est ça ce qu'il a dit qu'il va le faire. Hapvo zitswa, hapvo zitswa mwana mapati. Apvo nge, kapvatsi mndru yarihula, sha unu watwaniya, inu ari, yanu mahoza ya wandru wekayao ngwadhulumishihao, ngariwanao na ufudjari, ngariwanao na ukrimineli, ngariwanao na dhwalimu basi, izo nde zarihantsi pvanu, ngariwanao na twabiya mbi basi. Apvo nge watukufu, ha windji ngarimlindaoni, na mdje ha windji, djeri onese, emafudjari wasaidiyao le fudjari. Mwonese wala mbapvi za zidede zilungo twa Facebook. Zinu ndizo ndungo mwonesani, eke ngamtrundo pvanu. Eze avion, enamna avion, enamna aéroport, neze zone, eba ibidi pvakedje. Piya mi handza ndo mwonesani no ili, ripartage. Mndru asitsona ukana pvanu Azali ye mwema bahari ya pvitsamba pare. Washilaha, nywe, izo kazirendwa. Pare, pare iyo tsi ndrongo. Ndrongo piya tsi pare bo wa Komori. E ndrongo piya tsi pare. Mwona, uraka watiti, wandasi, uraka watiti. Tsi ndo wandru pvoko hata wadjo zalwa watsoka wedzi. Eka mwonao, si wandru uraka watiti. Ralelesheha harumwa usilamu ne dini. 20 heures. Harumwa saa mbili bo watukufu ngamlindwao ha windji. E mwana mawoyi hafariki harumwa ye avion, hatro barini, hende halatsi o barini. Ibrahim Musa, woyi mongoni mwe mashujaa, rahmatullahi alayhi, jannatul firdausi mathwahu. Mnyezi Mungu adjaaliye ikenge harumwa ye mafuko yahe mbepvo. Na idjana wa roho ndjema kabisa kabisa. Niya ndjema na yaka usikitiha. Woyi nde adonere ya wana information. Eze taabu ne madharau. no ufudjari waka udjirisiwa ne le criminel la Azali. Sha bi idhnillahi, Mnyezi Mungu djaaliya iko wakati wahe usa ukurubia. Mnyezi Mungu djaaliya iko wakati wa Azali ukurubia bo watukufu. Tsa zinu. Na muhime ba lelo, ngaritowa correction ya zila mbapvi za wandru za parwa zidja, enda waoneke ngwadjo hurenga. Yarengwa, ndopvi udjo ka urengwa wandru hunu. Arenga ondo, e mndru udjo ka mrenga ondo, e mndru udjo kana irumbi ne ntsi yahatru. Nde udjo kana irumbi ne ntsi yahatru. Owamba ngwao harumwa voti, na wahime, wadje wareze voti, eka ngwao na muo, eka ngwao ya wata lelo. Haina mndru udjo ka udja harumwa o aéroport, na tsahe écharpe ya baliye. Haina mndru udjo ka udja aéroport na mbaliye écharpe. Eba numwa ba ngamfanya, karidja kamba karifanya madamanyo, sha ridja ngari yerongo, e bwana oyi. Encore une fois, ngari mwone saoni. Tsoyi. Le patron est de retour. Tsoyi. Ndepvi udjo ka udja yambe ukana, aparo dja wana rengwe namna inu harumwa entsi. Ngena mwareke Azali yadja rengwe namna mdjo moneke kamdja fa yapvo. Wendji wahanyu ngamdjo uroha mapvinda. Na mwareke Azali yadja rengwe namna inu riwani. Na mwamrenge yadje. Na mpehe mndru Azali yadje yarengwe namna inu riwani. Enga mndru ya hindri. Eka mdja. Kambeha mwadja mwaona. Ngamdjo ndo dja Chris Hotel. Mndro fanya karendo hunu na pvala ngamwendo hula. Wanu wa mkazi na pvala ila de CRC. Wanu wa mtsidje na pvala wala wa mkazi. Yede namna mdjo ndo fanya. Sha udji pvenu wa mwambe ngamdjo mrenge fudjari. Pvanu tsi personnel mndru. Fudjari, oka ngamdjo mrenge fudjari mdjenilo pvanu. Aya. Dawa. Dawa. Dawa, pvi mdjo ka udja pvanu mdja mwambe ngambalo fudjari dja pvwetsi dju pvanu. Kari mbi daoni na mtso udja. Na mtsoli wa udja. Asama na mtsoli wa mdje. Emo mahamba. Ok, izo ndizo rakandza rimwambiyeni. Ya uka ngasi pvanu. Ramba mpaka daula ya haki. Ramba mpaka daula ya haki. Ngariwanao, ngarifwariyao wazungu wanu. Ngariwafwariyao hata riwambiye zinu zahatru piya waisa waelewa ya ukana pvanu kweli. Linu fadjiri. Linu katili. Ndepvi udjo ka udja yambe ndrabo ya ukana pvwadja mkomori harengwe namna inu. Ndepvi udjo ka udja yambe ndrabo ya uka pvwadja mkomori harengwe namna inu pvwetsi dju pvanu. Ndo, ngeda hu. Ngeda hu, e mkomori udjo ka udja yambe hadja pvanu harengwe namna inu. Pvwetsi dju wa pvanu. Oyi zabari harengwe namna inu. Ngena mali katsina hindru. Allah, iwe katsina hindru. Katsina hindru oyi. Sha. Usikini yo wendji, baho wendji wamba pvanu kweli. Pvanu wandru watso urongoa tsi uka pvanu kwatsudja uka pvanu rihelele anu husi ya mbiyani. Tsi uka pvanu kwatsuna mboka pvanu sina bahati mbi. Tsa inu unu motoro ibo watukufu. Wanu piya. Yusuf Muhammad bwana. Yusuf Muhammad bwana pvo yaka hudja. Tsoyi. Tsu. Sheya lelo, inu ndeya mzimba pale, bo watukufu, bo wakomori. Tsu. Ake, hambiyo wakomori, koli. Kadja wari, mbiya ndrabo, kadja fanya unafiki. Ngeda henao, ya uka ngari waniliya entsi yahatru. Waniliyo entsi ngeda irumbisha entsi yahe yapvuha. Basi yo nde mbarongo ndzima ya wakazi. Hadjitoleya mbweza kweli wakomori wa ngwaona ka wengu wasikini yo nguhozwani wo. Tsa ila hena mndru adjo ka ngala mdzadze hahe, abala siyo henda afanya zile ra mfukare, ngwandzo ya pvapvamba madji. Ngwandzo ya pvapvamba madji. Tsa yaho, wandru piya wale waka umreka. Apvo nge bo wakomori. Allah, Allah. Ezinu mparo ziona daho pvi zinu. Mndru yavaliwa namna inu. Wetsi raisi, wetsi ministre, wetsi mndru, sha weyi mndru wa Kongo, ngutso sikini wa Komori basi. Ngutso sikini wa Komori basi, tsa inu piya wandru wadjuha wande wamlahiki. Apvo nge, Wakomori wadjuwa uka inu fidiya ya Nuhu si ya mbiyani, sha ila harara, wandru wazini, wapvo, e shuhuli wayapvira ha salama. Eka mmonao? Bahi lelo ngaridjo wonesa nvuu rahana zila. Lelo ngaridjo wonesa force rahana zila. Apvo nge hayina mndru nadjipange, yadje yafanye izo yadjuka uona. Maslaha, ba ngariredjezao e acte inu tsena. Ngariredjezao wiyo, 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 wiyo. Ngariredjezao. Ndizo nakandza nimwambiyeni. Allah, Allah, Allah. Ngammonao mafoto yao piya. Enga nyi prema udu djerende raonese ze fidiya uka. Risarile mwana we. Risarile mwana we ramba mpaka daula ya haki. Apvo nge yapvo kapvatsi mba mndru itsoka yontsi udjo riredjeza. Paka da, haina mndru natsahe sharti. E utsona nambe ba ngaridjo wapveshe yazo, djerende raonese. Djerende rawaonese, e mafudjari. Ikana ngamndroza bure. Pvoko wandru wamba doyi. Ngarandzo mndru yarishe yarumwe bwana ele fudjari linu lende zalo. Ngarandzo mndru yarimenyele bwana ele fudjari linu lende zalo. Usiku yakaudja, ngapvo mndru yadjuwa uka pvala ngamdjo kandza nende nambaliye. Basi wende wanisambazize le gari usiku iyo. Tsilikaza nilo tsipviri tsende tsikanda nalifanye ntswa pvili. Wallah. E mwanama mtukufu Abdurahim. Yala harumwa mdji mtukufu wa Kwamba nila washili. Nde yadja yaka unisaidiya ni le gari pvanu. Wa namna la sambazi. Sha rende, rende. Rifanye ze ndrongoo za lazimu. Apvo nge watukufu. Namtuliliye ba ngaridjo wona ndro. Haina mndru na pare. Namwambiye ukana rendez-vous ce samedi à 20 heures à l'aéroport Charles de Gaulle, Roissy de Paris. Namdje ha windji. Djerende raonese ma criminels, raonese mafudjari. Yauka omwiso wahe ukurubiya. Omwiso wahe ukurubiya. Assoumani Azali. Izo ndizo rakandza rimwambiyeni pvanu. Namtahadhari. Namke ma vigilants. Mtsiliwaze wandru wanu ba ministre efwenda tsatsaya, adja ngufanyo hazi za muoni, izo ndezi hazi rezifanyao, wandzo hareka Azali yatolwa, yanikiwe yezi yeye. Izo information, omona nka ngaritsetao pvanu sha pvo piya ina mahala ngarendao. Izo information muhimu. A ministre efuda ina fakiri wa shamdada abingwa atsukwenda kulbatra ina mndru kapvo namnike ba ola haka kado zindji, ola nguye ngwanu wa Komori. Nyo waili namtsorila wabanyi, nyi mwengoni mwa wandru wangamize ntsi. Bwa ministre, enda baki Afrika udo telefoni ya eze lobby zaho Farantsa, wandjiye muoni hata no ili urenge ezi bwa ministre. Ngorongo ezi bwa ministre, zo ndrongoo zirenda sana. Bwa ministre, utsodenda onike misaada yahe ntsi yo djawanyisa dawe na Azali. Apvasa Emirati, watambihao yauka waka umnikani confiance wa mndru nyi wedzi. Arabie Saoudite, wale mwananyi, Turquie. Wenge, izo ndizo rakandza rimwambiyeni kwezi watukufu. Mwenyezi Mungu ngudjo rinike za kheri, bi idhnillahi taala. Yadjaaliye eni wandzizo Komori kheri, Mungu namnike yarere, eni wandzizo shari, Mungu namredjezesho. Namke makini ba, bi idhnillahi, ngaridjo wona ndro muda utso wa hale pvanu. Sha mndru yandzo yarume ntsi, ngudjo djaliyo mwanama, mndru wandzo yarume ntsi, ba inge liyo, ngamdi découragé waka imani ifunga muyapvunguzao kwezi watukufu, na nyi mwengoni mwe mashujaa. Mndru wandzo yarume ntsi, uwo nge bidi yo yahifadhwi wanantsi, wake harumwa amani na usalama, yawaprotégé. Yo nde ndrongoo ya mwando na mwende mwalambiye le shwi. Zambwa ni Cheikh MC, na mwambiyo karibu elewa. Mndru wandzo yarume ntsi, yo nge wandzo yanike peuple yahe mba indrwale. Il faut être capable de la protéger, de le protéger, de le sécuriser, de l'assurer, de le nourrir, de l'éduquer, l'enseigner, lui donner un emploi pour travailler, de l'offrir santé meilleure. Wa, zihire ke ngwao wade, ke ngwao nandza waonde ba indrwale, wanwe madji waele ne zontsi piya. Avec tout ça, rien n'est. Tsimwenesane video, na mwende mwawambe wema, o wandru wanu, mwambe ukana, the forward, e yataka waenda ula haki. Amwambani wema, amba ukana, e hari zile kadja mwambiyani, e mba indru mtsoni yo indi, pvoko Azali piya nika ina mba indru mwandzao. Ha? Esukari tawa mwanama Ali Aman, Aman. Esukari tawa, ketsuoniha kama haba shaitan. Ha, izo kweli, izo ndrabo, hey. Hey, le meri ngaona ndrabo, we le meri, hai. Mwisera ayi yahe mkomori ola, honi sawa, ivumiyao, yentsi, hautsotsaha mba madji, ili mwanadamu yahundre mba madji ya ukaza. E unda ubi hunu, tsike unu Komori, hai. Le meri, wewe, undja rumwe da ula haki. Ngomenyo ezi ya Azali bo le maire, na mwende mwambiye le maire, monsieur Tropique. Ya uka ngorondo nayi, pvanu udja undjiya harumwa edaula haki, ngotso amba ndrabo yapvo. Yo tsi Komori, Komori yo zanu kwa wizo ndje ma monsieur le maire, ya. Karadhi utsiredjeze video hama nda ila tsena, ba Komori katsi ma inu itsiyo. E sukari yambia uka itawa ndo bo le maire. E yambia uka e sukari itawa ndo bi bo le maire. Na mwende mwambie le maire ya ukana, e numéro 9 wahe daula haki. Hamba dje rwambie ukana, hari utsiparo djo kaza Azali wahatru ndrabo tse. E sukari itawa mwanama Ali Aman, Aman. E sukari itawa, ketsuoniha kama ghaba shaitan. Le maire nga uda huga tawa mboru kwa mali zoko ngawe Marekani. Le maire kurantsize ndrabo bo le maire, hayi. Tia harumwa nyungu ya pihe shahula yale, ngapvo udziro. Ngapvo udziro, kartsudjuwa eza djiri ndrongo indri. Ezinu taabu nda zipvi eza hundra e madji. Inu taabu indri, ye inu problème za pompe. Amtse cigarette iyo mdjo mnikeni vure ndo una djemba ba muziwani. Simwambiani. Namtsamba za crédit yapvo. Ndje mnike zila mbapvi za fidiya za hanyi ziharumwa ze réseaux. Kapvatsi madji. Eni udjoka uroha pvo na bale Théodore alo popesha. Ko kamna uyela. E udjo, ndjo mshanani kapvatsi madji ya utsabuwa. Haruka ndjo uroha na mavigo na ma. Oka kapvatsi ze papier toilette amada hulu. Kamtsina hindru. Kapvatsi magari ya mwendesa wa pure. Bale mavigo mdo zunguli ya lele vushi. Aya. Kapvatsi mwenje, Junaid adjuwa kutsozungulia. Ele djoto ne ele vushe lele kuba, la djola wapvo mwadjo djuwa, eke mla harumwa ze haya samdja. E udjo pvirana na mndru safara leo na kaze maski ya be, tsishiwani. Saba, kapvatsina madji ya uye. Kapvatsina madji ya uye. Ngena mbwe madirisha wandru be, mafahavali yapvo wamuweni mfe, mfanye dje mwarabu yakane nkowa. Egypte. E docteur yamwambia ukana, dobu wamba hawa, yudo ntsi ya bapvo djifiri no buwo mmango ne djau djau nge tsongezao ngo kohowo, ende nilawe. Habuwo mmango, halala hasiuha, hodjuwa pvo tasi kadjaona batele, kadjaona bana la fwende haone docteur hamba. Basi mwisizoni, hamba. Yapvo ila nkowa yendeza, hamba re nkowa re tele, re bapvi za zindru za koda honi pia zenzazo. Bahi namfanye namna iyo. Nambuwe pvoko. Mndru mwani baha wamhumele djifiri nele djoto ne hayasa. Nambuwe. Halafu mobuwa. Wandru wandji yapvo wampvwene zitswa wahibe isho mlo nisho. Mwende mwashitaki mndru ngo mfungwa, wala wahiba, wafanya wadje wa Fayina ne groupe yahawo. Kapvatsi madji, tsa yanu. Wala mndru lo Komori. Kapvatsi mwenje, wandru ngwao gizani. Emba za telefoni ya, iyo randzi hali. Kapvatsi msomo, o wana wa Komori na sungu ufia harumwa ze bahari za Ethiopia, ngamwona wele arifu nge ama. Nge ama Azali, ngutsodunga ina pvahanu walo Mkomori ya zingara pvahanu yafungwa na Ethiopia, ngutsodunga yo wafungu. Eze ntsi pia. Ebana na suku, wareto wandru Côte d'Ivoire, wareto wandru Guinée, wareto wandru Cameroun, wareto wandru Tunisie, wareto wandru Turquie, wareto wandru Grèce. Eza bari, eza djiri, wana wa Komori. Wasampanyiwa. Amdzadze ndo pvi hafia Dar es Salaam, amdzadze ndo pvi hafia. Weyala unendaje, weyala usoma, ashe wange mwale kapvatsi mba lapitali Komori. Wala wende yasome, kapvatsi mba likoli Komori. Wala wende yatsahe mba hazi kapvatsi hazi Komori. Sha ngapvo mbapvi za fidiya na mbapvi za mafahavalu, wakubali uka wana Azali nguru moro, wandzo wabaki. Eo la mdzadze ndo pvi, wala ndo wadzadze ndo pvi walo pvala watsahe madji. Wando wadzadze ndo pvi. E unda hupvi uno wadzadze wanu, walo pvanu wandza we madji apvasa wende wayele. Wende wahanwe. Apvo, pvo djamba madjo dahoni ngwadjo amba, eri yele, eri tawazize, eri pishiye, eri tsambuwe ba madji, eri fanye. Mna bidon ya madji rilo wandru kume dahoni. Zinda zila naka umwambiyani, mndru ngwamba ukana, wena zibwi. Yapvo ngamwonao izo nambao, sha kamtsuono wafao no wangamiya mndru ngudjuo santsa shenda za masi wenda tsahe madji hata sane, de yakata tiko parse madji. Mwisera ayi ya hen Komori wala, oni sawa, ivumiyao yentsi, hautsotsaha mba madji, ili mwanadamu ya huru. Salam taka ya dimaghi, salam taka ya dimaghi. Salamtaka ya dibak. Mba iza nyongo za, ilo djimbo la Misiri ya. Wana na rogo wendji niko hamba. Amba, roho hangu, roho hangu, ilo djimbo la, imana ngaleke ngilo wanu ni mtineni mwishiye. Salinu. Salamtaka ya dimaghi. Salama nawe bo uwengwe. Salama nawe bo uwengwe. Uwona wezo piya wandzo urudi uvote mndru uwa. Salama nawe bo uwengwe. Waoneze ndrongo izo piya. Salama nawe bo uwengwe. Salamtaka ya dimaghi. Maskini, maskini. Na mwende mwamvoti tsena. Yakaze mahaya saya. Na mwamvoti yakaze mahaya saya bo wa Komori. Nge apvasa, eola mdzadzando ebiya ulo pvala uwandzo emba madji harumwa zile ramfukare, mna siyo ya madji. Eola mdzadzando. Eola mdzadza, wala ndo wadzadze hanyu. Wala ndo wadzadze hanyu, ndo walo pvala watsaha madji. Izo ndizo rimsikini yao, izo ndizo riwanao, izo ndizo rilo pvanu. Zila kamtsuzona, zila sha ngamwisha wafahari uka ngurongoa nayi basi yao. Izo ndizo mzionao basi. Ouwangwe nawe nde vacances, na baki yapvo. Leo kamtsina madji maudu, kamna ukana kafu. La utaya, na mwene mwataya mmamu. Na mwataya mmamu eke undjo mshanani, kwa kapvatsi madji. Kapvatsi mwenje, na mbwe madirisha ndo wadje yapvo mpwene zitswa warenge zilo, kwa kapvatsi mahakama. Nge yapvo nganyi wandru hindri apvo basi. Nganyi wandru hindri. Nganyi wandru hindri, na mdje mnidjibu, na mpwe wana buzi no wana maburuku wadje pvanu wadje wanidjibu. Kamtsina madji, kapvatsi sukari, kapvatsi essence, kapvatsi hazi, kapvatsi lapitali, kapvatsi mdonisho. Sha nabaki yapvo tsena. Na mkubali mke wandru waume, mwarinwa ha madjembe, mdje mwambe ukana, pvala fahari ukana haki, eze ndo wakauzamba. Ba kweli ngari souffrir yo sondro lo Komori. Na pvwake mwana yadja, pvatsina zina yapvo yasubuti yadje pvanu yadje yambe ukana bo Faha, wallahi ukana haki kweli. Awe, pvala wewe kutsi Komori, ola Tropic FM, ola ndo ulungu wambe ze habari, yo mwenye semba za pare, tsola hamwe sa kapvatsi madji, kapvatsi sukari, wandru waulwa wahifa, wandru ngwafa, ntsi Côte d'Ivoire, ela rifwende kutsotsaha wana hanyu, watsambaliya piya, masa zila zidjafu. Watsuda nguha basi, wala wende Côte d'Ivoire, wazinga hula, wala wafungwa hula. Kutswenda hula ina pvahanu ya libérer wana wa Komori. Eza djiri hindri, Komori ngiyo nkodo, kotsi nkodo. Wangu waona imamu nde yawatrendeya, Imamu Ghazali, wangu waona raisi mwema, ina pvahanu waza kwatsa. Iyo nde maana ya kidi, iko uonesa uka wanu wanadamu. Iyo nde mahala mndru akona bwaka wanu wanadamu. Apvo nge watukufu. Salamatkum. Salamatkum, salama nanyi, ha? Ngari mlidaoni hawindje mfomontsi bi idhnillah. Ngapvo mwanama mtukufu, aniruhusu sha izo ngaridjo fanya ze publicité watukufu. E mwanama yuparwa Nabi and Nassim. Mwanama mtukufu Mwikoni, mwanashe wangu, ikayao ngamumshukuriyo, yo ufanya zihazi zinu. Mwanashe wangu yo uparwa Nabihu, yo ufanya zihazi zinu. Nabihu Mahamud, ikayao ezihazi zinu hazisomo Egypte, wao ndo wanazioni wahatru, raka uwasoma wanashe watru, yo ufanya wanahazi wanu. Apvo nge hembwana riwanao, e numéro yahe tsa inu, 07 66 00 64 49. Haina mndru wandzo mba hindru yandziho. Reka écharpe, reka tricot, reka, haina mba hindru mdjoka handza zifanyiwa, e mwanashe wangu uparwa Nabihu wa Mahabutu wo nde ufanyo zihazi izo, wanama watukufu. Au cas où mndru ngena besoin yahazo, hanifanyia ze cadeau zinu, kazuki wahe, kafundi wahe. Apvo nge apvo ika muhimu ho mwambiani. Wao tsi ndo wahe le bange, wadjo ndo wado tsamba zwe madahaha, wao tsi ndo waho msumari, wao tsi ndo wandzo ndo wanyame, wado nyamiziwa, no rendo ze twabiya mbi, sha mna idjana yadjuha, Mnyezi Mungu yadjo urehemu wa mzaya, djo wonana nao mbepvoni. Hadjuha ngudji débrouiller, hende hasome wanahazi wao, hadja ngu wafanyo pvanu. Apvo nge yo muhimu ho karimoneseni, e numéro yahe tsa iyo, 07 66 00 64 49. Ngamredjezo, shele mtsidjofanya upatufu hama ndasi wo mndru yalo Misri reke aparani kwa mna numéro, mndru tso bale tapala handzi haranganye mba numéro hata basi. E numéro 07 66 00 64 49. Wo ndo ufanyo wanahazi wa kipandwa wana wanu. Apvo nge ika muhimu ho karimwambieni, e udjoka ngena besoin ya handza yafanye. Reka banderole, reka drapeau, reka écharpe, reka tricot. Haina mba hindru adjoka handza yafanye, uhusu ndo ze mandzishi na izo. Wanashe wangu weyi, ezi hazi izo hazisomo, yo uzifanya. Ika muhimu ho hamba, na humbishila marahaba. Enda batsi hale pvanu. Ngaridjo udja rihwambiye urifanyilie ze hazi izo. Ke ngarendo ratwahirishe ntsi yahatru muda utsuwa hale pvanu bi idhnillahi lkarim. Ke Mnyezi Mungu aritole yale fahavalu larenge ntsi yahatru mateka, lirau hitswa latsongeza owadzadze tsa wende wakantsi wakondesheya. Harumwa mbala pompi. Ngasina maha mindji. Wandru wadiwaziza noko izo ene Mungu tsubuliye matshi ndeze tosho na izo piya. Apvasa wandru waredjeyi. Wandru waredjeyi basi. Entsi iriki. Entsi iriki, zambwani wa Misri, ad-dunya kharbana. Yo ukareni, bo watukufu, yo ukareni. She eni udjoka handza mba hindru. Ngudjo mwambiya, ngudjo baliya yaho waswilishe ezindru zaho emahala udjoka handza. Umnike mba hindru ngudjo baliya yahwere ezindru zahanyu. Haina mahala mdjo ukaya pvatsina uka mdji déplacer, ngudjo baliya e amana ya mwereni yo. Izo ndizo rakandza rimwambiyeni bo watukufu. Apvo nge apvo ngaridjo uona ndo ika Mungu apvendze, na mprépare, mdje mdje ha windji. Na mprépare, mdje mdje ha windji, haono uka tsidjitoleya, hauka, wao nde mabana hama dagazo, waka pvwadzima, waka utsabuha no wanashe wao na wontsi piya. Onge, ngwasikitihao, ne zidjiriyo wontsi dju. Ngwasikitihao, wananya wao warendwa zirewe. Wao ndo waonese ajali mbitsi zaka udjirisiwa. Apvo nge apvo, il faut wahimiliye o wandru woko ngwao nawe avenir yahao. Ndo pvi udjo ona mdzadze henda kantsi, harumwa mbala pompi, harumwa zilera zitsanu ngwandzo yahundre siyo ya madji bo wa Komori. Wo uhayati umdjibiyaoni. Wo uhayati umdjibiyaoni. La, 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 la. Il faut ritwahirishe ntsi yahatru. Il faut ritwahirishe ntsi yahatru. Apvo nge izo ndizo rakandza rimwambiyeni. Na mdje ha windji bo watukufu. Haina mndru na pare. Ngereni, ha, tsamba ngereni. Haina mndru ya pare mndru ndaye. Yamwambiye, yatsengelee, djerende, ra accueil, rarenge e mwananyasi mtukufu Yusuf ibn Muhammad bwana ikayao nge mongoni mwa wandru watrende ye mbwana inu Mnyezi Mungu yadjo riwaswilisha. Ritowe le fudjari linu, le fahavalu linu, litso ushinda la hifadhi wanantsi, litso ushinda la wanika madji, litso ushinda la wanika mwenje, litso ushinda la wanika mbaindru wa halali, litso ushinda la wanika msomo, litso ushinda la wanika mahakama, litso na ndrongo lifanyao, sha ndo utsodo zunguliya hayi bure bure. Allahumma amin, Allahumma amin. Izo ndizo raka handza rimwambiyeni. Apvo nge namtuliliye, namtsodomba ze dua, ba ngaridjo uona ndro tsi hale pvanu. Namprépare, bi idhnillah, mtsirantsi ze dua, mtsirantsi ze dua bo watukufu, mtsirantsi ze dua. Haina uswali na